Түмүккэ спорт сонуна Эдьигээннэр бастыҥ спортсменнарын чиэстээтилэр. Инбэлиит оҕолорго көҥүл тустууга Россия алта төгүллээх чемпиона 2012 сыллааҕы Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулар Саха сирин чемпиона Альберт Петров тустууга аан дойду түһүлгэтигэр бастыҥ буолары ситистэ. Бу күннэргэ улууска эдэр спортсмены үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлээтилэр. Алтынньы сэттис-ахсыс күннэригэр Ереван куоракка ыытыллыбыт мөлтөхтүк истэр кулгаахтарынан инбэлиит эдэр ыччат аан дойдутааҕы көҥүл тустууга чемпионатыгар кыайыылаах аатын ылбыт Альберт Петрову төрөөбүт Эдьигээнигэр биир дойдулаахтара үөрэ-көтө чиэстээтилэр. Мин ыйааһыммар 54 киилэҕэ сэттэ киһи баарыта, олортон үс киһини кытта киирсэммин. Иннибин оскуола бүтэрдэхпинэ то суфу спорт то оскуолатыгар киириэм этэ. Альберт кыра сааһыттан дьаныһан туран тустуунан дьарыктанар. Кини төрөөбүт дойдутуттан оскуолатыттан кынаттанан, билигин Дьокуускайдааҕы республиканскай коррекционнай оскуолаҕа 11 кылааска үөрэнэ сылдьар. Таалик кыра дааттан эрдэ спорка спорка талааннааҕа көстөр этэ. Оҕолор кытта тэҥҥэ сүүрэн-көтөн сытыы сытыы липкэй туохтаах силосложениелаах оҕо эрдэттэн көстөн. Маны сэргэ бу күҥҥэ оскуола оҕолоругар аналлаах тустуу хапсаҕай көрүҥнэригэр күрэхтэһии ыытылынна. Кыра бөҕөстөргө холобур буолар чемпион кыайыылаахтара эҕэрдэлээн туран, биир ньыгыл партия туруорбут сыаналаах бирииһин компьютеры лотерея көмөтүнэн сүүйүүлээх аатын таһаарда. Отут ыйааҥҥа түөрт оҕону кытта наһаа үөрдүм компьютер сүүйбүппүттэн чемпион буолбуппун. Уһук хоту олорор кыра омук аатын аан дойдуга биллэрбит эдэр бөҕөс Альберт Петров улахан ситиһиитинэн кынаттанан, өссө да үрдүк чыпчааллары дабайыа турдаҕа. Мария Аполлонова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.